Garo Hills Autonomous District Council-ni EM-ko dokane janabatanirangko Turani MDC-rang matalatenba on·angsikaa. Mande sakgniko Meghalaya doko cha·uanio jak donganina police officer-rang rim·na gita man·angaha. East Jaintia Hills ajao a·begruanio rama sorokrang namen jajangate donganirangko nikna gita man·enga aro namen neng·nikanirangko man·engaha. Assam Printing Press-ni nokgipa saksani an·tangko so·ote sianirangko nikna gita man·a. Ian uni gisepo maibade ong·na nanga inenba opotchipa. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·al salgnigipa koborrangna adita somaina skansa na·simangna skanggipa koborrangko ia channel-on paratmanaha. Nangrikenchimode na·simang skanggipa koborrangko ia channel-onikon knairangna gita man·aigen. Koborrangko an·ching da·o joljol knairangskana. Turani MDC Pa Bernard N Marak GHADC-ni EM ba officer Dharmanath Sangmako dokane jangatenggipa kattarangko rakken jegale aganangska inenba koboro u·iatanirangko nikna gita man·aha. Ianike skana dake jangatanirangko man·angajaman Bernard Marakni talatani gitade uamang Turani elekana gong 9,70,000 tangkakosan chamaiaha aro da·o ong·enggipa Executive Committee-na achake anga dakchakanirangko on·genchimoba Dharmanath Sangma angko bobil dakesa kamrangko ka·na gita joton ka·enga. Beben chinga iani bidingo saksa sakgipin baksa jegrikaona sokatna gita nangnikani gitade ong·jachim ineba sokaha. GHADC-ni bang·a MDC-rang gipin dilgiparangkosa jaksiotgrikna gita joton ka·ronga. Indiba uamang an·tangtangsa sokbagimin scheme-rangko taridapenba an·tangtangna ra·sek ra·e ra·na gita joton ka·enga ba ra·enga inenba nikna gita man·gen. Uamang Chief Minister aro Doctor-koba tol·a aro fund-rangkoba tol·e taria, jedakode saksa sakgipin baksa mikbugrikani aro miknenggrikani ong·gen ingipao. Gong crore 1 lak 57 tangka paisarangkoba Tura elekanaba biaprangna chamatanirangko rakaha. Indiba angni kamna watatgipa proposal-rangko ra·chaksojaha inenba angna aganaha. Uamang gitcham tender Chibunga Finance-ni ning·ao den·galenba gital tender an·tangtangni contractor-rangna tarie on·skanirangko daka. Turani manderangna kam ka·e on·na gita nanggipa tangkarangko uamang GHADC-ni quarter-rangko taridapnasa ra·sekskaha inenba aganangaha. Uamang tol·ani a·selrango ka·donge janggi tangenggipa manderang anga maming dakeba togina gita man·jawa. CEM Benedict Marak, Graham Bell Sangma aro Anseng Sangma GHADC-ni quarter ge·bongako taridapna gita quarter ge·praknan lak 20 tangka paisarangko chamaha aro uamangni chamani gitade crore 1 gapaha. Uamang gisikni mikbokaniko chakchikna gita man·jaenba lak 5-ni kamko lak 20-na tariangskaha. Turani manderangde ango ka·donge janggi tangtokenga aro angni a·jana sokbatna gita kamrangko ka·gipa tangka paisarangko uamang an·tangtangni namgnina gita ra·sekna gita joton ka·enga. Chibonggipa Finance Commission-ni on·atara rural aro urban jolrangko tangdobatatna gita maming sorkarini chamatgipa tangka paisarangsa ong·achim inenba nikna gita man·a. Indiba uamang gimikkon ra·sek ra·enba chibonggipa finance-ni niamrangko pe·e galangaha. Angni manderangko anga maming saloba cha·bokjawa aro uamangko cha·bokna gita am·enggipa manderangkoba nichake dongna gita man·chongmotjawa. Anga Meghalaya dokni CM aro Doctor Chuba Ao-koba ia obostarangni bidingo sing·sandianirangko dakchina gita ge·etanirangkoba didianirangko on·enga. Maina GHADC-ni dilgiparang pangnan angko BJP-ni dolni ong·ana bobil dol inesa chanchismaia aro angni aganako on·tisaba knachakna gita nangniksrangja. Uamang angni a·jaona sokbagipa tangka paisarangko angna kobor on·gija, srikrik tangka paisarangko ra·sek ra·nasa joton ka·aha inenba Bernard N Marak u·iatanirangko on·angskaha. Minggipin koborrangko knaengkuna. Sakgni manderang dingtang dingtang biaprango rim·ako man·angaha, je manderangan namgija kam ka·anio jak donggiparang ong·a inenba aganangaha. Ia manderangkon cha·una gita joton ka·ani somoio potchipenba rim·na man·gipa manderang ong·a. Da·al pringni 3 bajimango police-rang duty-ni somoio Goralin Laimukra biapo saksa mandeko rim·na gita man·aha, je mandean Malsao Kima minggipa mande ong·achim. Ia mandean aluminium kelki frame-rangko salangengachim, jekon ia mande Nongrimao Laimukraniko cha·uenba ra·angaha ine aganangaha. Aro minggipin koborara Maiden Riting Pinen Song ianikoba rim·angna gita man·aha. Je mandean skatang dake dokan kodokprenba nosto ka·angachim aro cha·una gita joton ka·gipa mande ong·a. Ia mandean songsul dokanikosa dokpre ra·na gita joton ka·gipa ong·a. Ia mandeni gimin sriksrik koborna gita koman·soa. Iani ja·man ua bakan Jeffrey Lyngdohko rim·na gita police officer-rang re·angskaha. Ia mandeko cha·una am·anasan rim·aia ong·ja ineba ia mandeniko drugs-koba man·angaha. Badanggimin somoio sansakgni manderangko cha·uanio badi ka·enba agananirangko nikna gita man·angachim. Badanggimin July ja·oba apsan daken 30,000-ni damni bosturangko aro tangka paisarangko cha·uenba ra·angaha. Badanggimin July-ni 28 tarikoba ma·sina man·gijagipa manderang generator, power cable aro bang·a battery-rangko cha·ue ra·angaha. Ian BSNL mobile tower-niko ong·a ineba East Jaintia Hills ajaniko sandioka ja·man police-rang paragataha. Skatang dakgipa manderangko police-rang rim·na gita rakken kamrangko ka·enga, uamangko nie dongchana gita man·jawa inenba aganangaha. Ia somoio namen mikkarang waengani a·sel rama sorokrang bang·a biaprango nosto ong·atako man·enga. Ian dake ong·eon, mejal salni bakoba East Jaintia Hills ajao donggipa National Highway 6 sorok Pirta Kuna sambao Kuliang minggipa songo bang·bea a·a be·gruanirangchi somalpringni bako rama champengatako man·e dongna gita nangtokaha aro gari gorarang ia biaprango re·na man·gija dake adita kontarangna dongna gita nangaha inenba officer-rangni paragatanirangko nikna gita man·enga. Je manderangan kamtangtangchi re·anggipa manderang ong·achim uamang pringni 7 bajioni kingking sorok dilmao jachange dongna gita nangaha aro uamang attamni 2 bajimangosa ia ramako tarie matchota ja·man re·na gita man·aha inenba aganangaha. Bang·a dingtang dingtang kamrangona re·gipa aro nanga bosturangko salgipa gimikan ia biapon salgimikna dongna gita nangao ga·akaha. Maina uamang dingtang biaprang gita re·naba namen chel·beani gimin re·na gita cholrang ong·jaha inenba uiatanirangko on·angaha. Iandake mikka balwa rakani somoioba namen mikka jimani somoio nameke an·ching simsakna gita nanga. Maina ian dangmiting somoio bang·a biaprangon rama be·gruanirangchi garirangba naptome donganirangko nikna gita man·angskaenga. Minggipin koborko knaengkuna. Saksa bilsi 45 mang ong·gipa Assam a·dokni Tapan Giri minggipa mande, Nomati Bazar sepangjolo donggipa printing press-ni nokgipa ong·achim, ia mande an·tangko walni bako so·ote siangaha. Uni an·tangko so·ote siani a·sel lockdown-o tangka paisarangni gimin kangal ong·ani a·sel ong·na gita nanga inenba potchipe koborna paragatanirangko nikna gita man·skaenga. Bang·a badingchi wale cha·gipa manderangan ia somoio namreken noksan ong·atako man·engaha aro tangka lak lakba dingtang dingtang printing press-rangko ka·ani somoioba neng·nikatanirangko nikna gita man·engaha. Ia business-ko ka·gipasan ong·aija ineba gipin dingtang dingtang badinganiba dal·dalgipa business-rangko ka·gipa manderangba noksan ong·atako man·aha. Nokni manderangni paragatani gitade, uni bading chiwalaniko ua tang·doatna gita rakken joton ka·anirangkoba dakachim indiba a·gilsak gimiko giproroenggipa sabisirangni a·selsa ua ia kamrangko ka·na gita man·jahaba chel·chakna gita man·angjaha. Iani giminsa ua namreken gisiko neng·nikanirangko man·angna gita a·bachengaha inenba nokni manderangni paragatanirangko nikna gita man·enga. An·tangni bading chiwalanirangko tang·doatna gita man·jani gimin aro an·tangni kamrangko kam ka·na gita man·jahani giminsa ua bang·a noksan ong·atako man·na gita nangaha. Uni badinganina koros ka·giminrangkon ua noksan ong·ateba bon·chipate dongna gita nangao ga·akaha inenba nokdangni manderangni paragatanirangko nikna gita man·enga. Bang·a kam ka·anirangkon Assam a·doko champengate donanirangko nikna gita man·aha. Indiba da·osa pil·tai kamrangko ka·anirangko bang·a biaprangon nikna gita man·skaenga. Uni gimin ua gisiko chanchisokgijaniko man·a ja·man an·tangko so·ote siaha inenba nokdangni manderangni paragatanirangko nikna gita man·engaha. Da·alsalni gnigipa koborrangko knatimsochakani pilak mitela. Adita somoini skangsan na·simangna skanggipa koborrangko ia channel-o paratman·aha. Nangnikenchim na·simang skanggipa koborrangko ia channel-oniko knae rangna gita man·aigen. Pilak mitela.